Y llegó este Hemi 6.4 con un fallo de cilindro. Ok, vamos a revisar otra cosita. Vamos a entrar aquí a datos de envío. Aquí tenemos el ancho del pulso de inyección, ¿ok? Vamos a mirar este cilindro que es el que me está fallando, el 2. Él me falla cuando acelero. Mira lo que hace. Vamos, se fue a cero. Eso mismo es. Dale ahí, Yuri. Ya. Pues, ¿por qué llegó ese auto? No paraba de fallar ese cilindro 2, ya le habían cambiado ya la bujía y ya le habían hecho un cambio de coil y el auto seguía igual. Bueno, yo repetí el mismo trabajo para verificar. Me di cuenta que el cilindro estaba fallando, le cambié la bujía de un banco para otro, igual que el coil, al igual que el inyector lo removí del lugar y vi que seguía el problema y dije, bueno, vamos a meterle compresión a ver qué es lo que sucede. Y voilà, el cilindro número 2 tenía 200 psi de compresión en comparación con todo lo demás. Todo lo demás se mantenían relativamente igual y el cilindro número 2 es el que estaba mandado. Vamos a ver qué es lo que sucedió porque me dieron la aprobación, así que lo voy a estar desarmando y en unos días les voy a decir qué fue lo que sucedió con esa linda RAM.